mali shɛli ni yɛli zaŋ kpa di polo nyɛla ti zaa di pun bɔri ni o niŋ show maa ka di kpe bee ka laa bee ka ti kana ti tabi sɔŋ because northern music maa northern ka ti be ŋun kam ku niŋdi show di ti tumi ni ti kana ti tabi sɔŋ so ŋuna mi ni kana ti nyɛ ban kpɛra shɛm maa ti paɣaya show maa di kpɛri yaa tariga so ku tooi ni di bi kpe because o gba kuli ni so because o ni kana kpɛŋɔ maa gba nyɛ niriba maa niriba gba kani so maa ni ku mali ni yɛli shɛm ti northern music maa di yɛli ni a ku tooi niŋ binshɛɣu a gba ku yimina ti try di chɛ ka di shɛli ni di pa ŋun bɔŋɔ naɣ ŋun bɔŋɔ konko ti mi nyɛla pumpɔŋɔ ti paɣa Naawuni ka gadam mini makaso ku n-kpalim niŋdi show kpɛŋ ti ku yɛn tabiri bi sɔŋda so ni ku mali shɛli ni zaŋ. So DTN nima ti bi nyɛya ti bi nyɛya bɛ maa zuɣu bɔ zuɣu ka yi kani? Maa mi ma show ŋɔ ŋuna di nyɛmi kaman a nyɛ artist ka a ti yɛn niŋ show ŋɔ kamina ti meet a ka di nyɛ tɔɣisibu hali even ataka ni di ku kana o bɔrila rough guy ni o kana ti perform ka hali di ku pa laɣiri gba you can support him John Cena mini o crowd n lahi bala so ti mini ba bɔhimi tooi tab zaŋ kpa di polo zaŋ kana rough guy ni kana ti perform ni ku perform so di ni tahili bɛ bi nyɛ rough guy yuli on kpɛŋɔ maa. Ok, ta rough guy noli ni ka a ku wum ŋɔ maa di mini o ka kpɛŋɔ maa zaa ti mi kari ka yɛn bala maa on DTR ok ye on DTR a mi yɛla ye ti mi kari ka ye on DTR i yɛn fa ti maa bee n fala ataka maa on up to the world album eh bee concert n bala maa ti puya ka paɣa for your time thank you. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how?